Witam Was, kochani, serdecznie w kolejnym filmie na tym kanale. Z tej strony Marta, tutaj kanał Milion Lashes i co niedzielny odcinek na temat nowości perfumowych. Dzisiaj, przynajmniej dla mnie, będzie bardzo ciekawie. Na to Was zapraszam. Zaczniemy dzisiaj, słuchajcie, zestawienie nowości od słodkości, czyli od czegoś dla mnie i dla niektórych z Was, które czekają właśnie na polecajki zapachów bardzo słodkich. To jest jedna z takich zapowiedzi. Ten zapach jest już dostępny, zanim Wam powiem co to. Ten zapach jest już dostępny, ale tylko i wyłącznie na stronie producenta. I mam na myśli Kayali Huda Beauty. Słuchajcie, wydali nowy zapach, właśnie bardzo słodki, który się nazywa Vanilla Candy Rock Sugar 42. Jeżeli chodzi o pojemności mamy 100 ml, 50 ml i 10 ml. Ci, co znają zapachy Kayali, wiedzą, że one zawsze występują w takich pojemnościach. Nie jest tu też inaczej. Jeżeli chodzi o 100 ml, kosztuje $125, 50 ml kosztuje $89 i 10 ml kosztuje $32. One jeszcze nie występują na Sephorze, ten zapach jeszcze nie jest dostępny na Sephorze, natomiast oczywiście jest, myślę, że wszystkie Kayali zapachy są prędzej czy później do zdobycia na Sephorze, więc pewnie ten też będzie. Jeżeli chodzi o, słuchajcie, opis w ogóle tego zapachu, no to ogólnie jest to taki cukierkowy, zachwycający, kuszący zapach. I już Wam opis czytam. Zainspirowany zamiłowaniem Mony do słodyczy i przepysznymi nutami, Vanilla Candy celebruje jedną z najbardziej pożądanych nut zapachowych dzięki pysznej mieszance słodkich składników. Nuty glazurowanej, kandyzowanej gruszki i gumy balonowej żartobliwie wzmacniają owocową, cukierkową słodycz z kuszącą waniliową eksplozją w sercu. Wzmocnią ciepłymi i drzewnymi nutami bobutonka, drzewa sandałowego i paczuli. No to są jak najbardziej moje klimaty. Czekam na właśnie takie coś bardzo cukierkowego i słodyczowego. I ja po prostu bardzo się lubię i bardzo mi dodają powera takie zapachy. Nie wiem, jak to się dzieje, czasami tak jest, ale ja jestem nimi zainteresowana i myślę, że jeżeli będzie te 10 ml dostępne, to jak najbardziej. Też sobie takie postanowienie zrobiłam, że jeżeli jakaś marka nie ma pojemności 10 ml czy 15 ml, to raczej tego zapachu kupować nie będę. Zdobędę próbkę, zobaczę w ogóle, ewentualnie wpiszę na wishlistę i może z czasem, kiedy zużyję jakieś zapachy, do których nie będę miała potrzeby więcej wracać, tak żeby ta moja kolekcja nie przerosła się do 300 zapachów, ponieważ ja już teraz mam takie wrażenie, słuchajcie, że nie do końca wszystkich używam. No, część po prostu stoi, a jak wiemy, to też się psuje. Chociaż ja staram się w miejscu, w którym te zapachy przechowuję, nie wpuszczać słońca, tak żeby one mi się właśnie nie psuły, ale to różnie może być. Także takie mam postanowienie. I Kayali ostatnio, ponieważ ja nie mam żadnego zapachu Kayali, ale Kayali weszło ostatnio na moją wishlistę z kilkoma zapachami na Sephorze. Widziałam, że oni mają takie waniliowe, właśnie takie gourmandowe zapachy i też byłam nimi zainteresowana. Chciałabym je spróbować. Występują w 10 ml. Cena nie zabija, bo tam 126 zł. To nie ma kosmosu dla mnie, więc bardzo fajnie, bardzo się cieszę. Super, moim zdaniem, kompozycja zapachowa. Dalej przejdziemy przez markę niszową, to jest Loewe, słuchajcie. Markę Loewe znam, ale tylko i wyłącznie jako tę męską
męską stronę. Nie mam kompletnie żadnej wiedzy, jeżeli chodzi o jakieś zapachy damskie, ale z tego co wiem, to chyba nie za bardzo Loewe ma zapachy stricte damskie, raczej uniseksy. Nowy zapach z takiej kolekcji Pola z Ibiza i ten zapach nazywa się Cosmic. I słuchajcie, to jest unisex właśnie. To pierwsza woda perfumowana unisex właśnie w tej kolekcji. Reszta są chyba tylko męskie. Perfumy dla kobiet i mężczyzn ze świeżymi nutami gruszki, mango i żywicy cyprysowej. Jego hipnotyczny zapach łączy nieskończoność wszechświata z psychodelią i ziemskimi przyjemnościami, łącząc słodycz kremu kokosowego, miękkość drzewa sandałowego, głębie cedru i mineralność bursztynu. Ogólnie Wam powiem, że jak tak przeczytałam te nuty, to nie wiem czego się spodziewać. Jest tu jakaś taka słodycz. Moim zdaniem jest to takie połączenie męskości, gdzie dodano trochę słodyczy, żeby zrobić z tego unisex. Ja nie widzę tej kompozycji. Powiem szczerze, nie przemawia ona do mnie. Nie widzę absolutnie, żeby to był zapach dla mnie, że ja nie jestem zainteresowana, ale dla wszystkich, których zaintrygował ten zapach, jest taka strona sabina.com, tam ten zapach macie dostępny. Obecnie jest on na promocji 28% i jest za 301,60 groszy. Pojemność 50 ml i one występują tylko w pojemności 50 ml i 100 ml. Także gdyby ktoś był zainteresowany, to ja je tam znalazłam. Jest to jak najbardziej dostępne dla nas tu w Polsce. Kolejne, słuchajcie, to jest po prostu coś, co marka, której nie znam, która mnie zaintrygowała, w której jak zaczęłam się poruszać i szukać, co to w ogóle jest, to okazało się, że znalazłam parę takich ciekawych bardzo zapachów. Wydaje mi się, że marka może naprawdę mieć coś ciekawego dla nas do zaoferowania. Jest to marka z Australii, Goldfield Banks. Obecny wodę perfumowaną, jaką wydali, to jest właśnie Sunset Hour, najnowszy ich zapach. Występuje w 10 ml i w 100 ml, więc świetnie. 10 ml kosztuje 126 zł, 100 ml prawie 700 zł. Co jest fantastyczne, słuchajcie, to, że występuje to na stronie Flakonie. Nie wiem, czy znacie, ja z tej strony zamawiałam niejednokrotnie zapachy i wszystko zawsze było jak najbardziej dobrze, więc jest ten zapach dostępny i ogólnie ta marka ma bardzo ciekawe zapachy, ale najpierw przejdźmy do tego. Słuchajcie opisu tego zapachu. Gdy świecące słońce zanurza się w Oceanie Indyjskim, zapach pachnących lokalnych owoców przenika leniwą wieczorną bryzę. Czeka na Ciebie niebiański koktajl cytrusów i pikantnych przysmaków, łączący się w pyszne i zmysłowe kwiatowe serca. Australijska brzoskwinia pustynna Guangdong, krzew owocowy z rodziny sandałowców, pochodzi z surowego pustkowia w głębi lądu od Brum i nadaje Sunset Hour czarująco cierpką słodycz swoich kwiatów. Jakby tu powiedzieć, jest to zdecydowanie letni zapach, nie oszukujmy się. Jest to zapach, który na pewno będzie bardzo owocowo-kwiatowy. No tak przynajmniej z tego opisu ja to kojarzę. Być może będą tu do odkrycia nuty, których normalnie w mainstreamie nie widzimy, z tego tytułu, że no jak widzimy, nawet drzewo sandałowe to jest jakieś inne, bo australijskie. Czym ono się różni, nie wiem, ale generalnie oni mają jakieś tam swoje odmiany. Może to być coś ciekawego. Marka jest bardzo ciekawa, ma bardzo ciekawe zapachy. Kilka weszło w moje takie zainteresowanie. Słuchajcie, na przykład Southern Bloom. Już nie będę Wam opisywała tych, bo to są nowości perfumowe, a nie stare perfumy marek, ale zawsze możecie sobie wejść i zobaczyć, co to jest. Wydaje mi się po nutach, że jest to coś bardzo ciekawego. Jestem naprawdę zainteresowana. Także jeżeli chodzi o
o ten zapach jestem na tak jak najbardziej i można, jest w ogóle na Le Maison du Parfum, na takiej stronie, możecie, oni wysyłają do nas. Możecie znaleźć, słuchajcie, zestaw próbek. Tych próbek jest 9 razy 2 ml za 185 zł i to jest właśnie Discovery Sample Collection. I też w tym właśnie Discovery secie jest też ten Sunset Hour już, także można go kupić i właśnie ten Southern Bloom też jest. Zastanowię się, na razie studiuję, że tak powiem, Alice Brooklyn i powiem Wam tylko tyle. Jestem oszołomiona, a co więcej, to będzie o tym cały film. Jest taki zapach, który nie do końca mnie interesuje, ale oczywiście to nie ma być tylko nie mają być tylko moje zainteresowania. Może ktoś z Was bardzo lubi zapachy marki Corres. Wydaje nowy zapach Philosophy i to jest unisex, to jest dla mnie nie unisex, tylko stricte męski zapach, dlatego ja za bardzo nie jestem nim zainteresowana. Na stronie, słuchajcie, mywyeko.pl ten zapach jest już dostępny, jest na przecenie już, nowy zapach jest na przecenie. Za 155,25 zł można go kupić. Pojemność tego zapachu to 50 ml, więc myślę, że jeżeli ktoś lubi tego typu zapachy, to cena jest rewelacyjna. Nie wiem jak trwałość, nigdy w życiu zapachów Corres nie miałam. Ciężko mi coś powiedzieć i zareklamować, ale nuty absolutnie nie mówią mi, że jest to w jakimkolwiek stopniu zapach damski. I teraz tak, nuty głowy to jest bergamotka, pomarańcza, mandarynka, czyli bardzo cytrusowo. W nutach serca jest sosna, eukaliptus, balsam jodłowy, anyż gwiazdkowy. I nuta bazy piżmo, drzewo cedrowe, drewno gwajakowe, paczula. No nie wiem, słuchajcie, jakoś nie ma to wydźwięku damskiego. Ja bym powiedziała, że to są stricte męskie perfumy. W ogóle przepraszam Was za głos, ale tak mi się gardło chrypi i tak dalej, że nie umiem nad tym zapanować i piję wodę cały czas, żeby Wam to jakoś nagrać, ale łatwo nie jest, nie oszukujmy się. Dalej. Słuchajcie, dalej chciałam Wam powiedzieć, bo jest taka linia zapachów z Kenzo. To jest cała, słuchajcie, linia Memory. Do tej kolekcji zalicza się 9 zapachów. To jest taka kolekcja, słuchajcie, japońska, inspirowana sztuką japońską. To jest kolekcja składająca się z takich odsyłaczy nas i to jest jeden z odsyłaczy. Jest Nuage Cerisier. Nie do końca wiem, jak to przeczytać i przepraszam, jeżeli czasem jakaś nazwa jest przekręcona, nie powiedziana dokładnie tak, jak powinna. Czasami jest mi ciężko też znaleźć, jak powinna być przeczytana, ale z drugiej też strony i tak mam swoje naleciałości i tak wypowiem ją z akcentem i naleciałością języka polskiego. Nie jestem francuską, nie jestem Angielką i nawet jeżeli w jakimś tam stopniu te języki nie są dla mnie dalekie, ogólnie języki nie są dla mnie czymś odległym, to uwierzcie mi, że niektóre te nazwy po prostu jest mi bardzo ciężko przez nie przebrnąć, jak one mogą być czytane i znaleźć czasami też właściwie przeczytaną tę nazwę jest bardzo trudno. Także jeżeli kogoś to razi, no to ja mogę za to przeprosić, ale pewnych rzeczy nie zmienię. Słuchajcie, ten zapach ma przywołać nam kwiat wiśni. A jak wiemy, Japonia kwiatem wiśni stoi i to jest kraina kwiatu wiśni w ogóle. I jest to bardzo prosty zapach. Ja takie bardzo lubię. To jest tylko kwiat wiśni, mandarynka i piżmo. Ja to chcę. Naprawdę ja to chcę. Jak zobaczyłam buteleczkę, w której się zakochałam, bo w ogóle ja taką prostotę uwielbiam, też ona mi strasznie przywołuje Japonię, ponieważ ja w Japonii nie byłam, ale oglądałam film Gejsze. Ten film oglądałam, słuchajcie, nie wiem, ale z 6 razy. Myślę, że tak, chociaż jest to bardzo długi film, ale uwielbiam. I tam
cała rzecz działa się w Japonii, więc miałam możliwość zobaczyć, jak wyglądają te budynki, jak wyglądają tam parki. I to jest właśnie jeden z takich budyneczków w parku, który taka altanka w ten sposób bardzo podobny do tego właśnie wygląda. Także świetnie nawiązuje to do Japonii. Ja jestem zachwycona, jestem oczywiście na tak. Ten zapach, możecie go kupić już. Myślę, że jest w dosyć dobrej cenie właśnie na sabina.com. Na tej stronie też jest za 306 zł, niby 29% zniżki i one występują tylko w 75 ml. Co niejako wyklucza ten zapach ze względu na pojemność i moje postanowienie. Dobrze, i przejdźmy do ostatniego zapachu. I ostatni zapach to jest, słuchajcie, marka Theodor's Calotinis. To są raczej uniseksy. Ten zapach też, który nowy wyszedł, to jest unisex. Jest to Eau de Parfum i jest to Cherry Powder. I teraz tak. To jest bardzo prosty zapach, jednonutowy. Tu jest wiśnia, nuty pudrowe, ciastko makaronik i mleko. Nie można jeszcze tego zapachu nigdzie kupić. Nie jest on jeszcze do dostania, do kupienia. Natomiast, bo to jest naprawdę taka nowość. Natomiast jeżeli chodzi o tę markę, cała praktycznie marka, no przekrój zapachów ogromny, znajdziecie na Hebe. I praktycznie każdy z tych zapachów kosztuje 220 zł, występują tylko i wyłącznie po 50 ml. Także można się tym zainteresować. Ma bardzo ciekawe, ma na przykład Sea God, Plumeria, Jasmine of Athens. Powiem Wam tak, marka jest do poznania, jest bardzo łatwo dla nas dostępna, więc myślę, że nie ma nad czym się zastanawiać. A jeżeli chodzi o ten unisex, dziwię się, że tak słodki może być unisex, ale ja jestem bardzo na tak i bardzo bym chciała go spróbować. Kochani, na dzisiaj to wszystko. Dajcie znać, co Wy myślicie, czy były to ciekawe zapachy. Ja na pewno jestem zaintrygowana markami nowymi, o których się dowiedziałam, za co jestem zresztą bardzo wdzięczna w ogóle tej serii, bo jak Wam cały czas powtarzam, już nie do końca ten mainstream mnie interesuje, mam bardzo dużo mainstreamu i czekam na coś oszałamiającego. I chyba zaczynam na coś takiego trafiać. I też zaczyna mi się strasznie głos zmieniać. Ale o tym będzie w kolejnych filmach, ponieważ planuję nagrać Wam 2 filmy. Jeden z jednym Discovery setem różnych zapachów, różnych marek i drugi właśnie z Alice Brooklyn. Możecie być zaskoczeni, tak jak ja. Zapraszam, kochani, na kolejne moje filmy, a dzisiaj się z Wami żegnam. Buziaczki, pa!